S pressiert net. Aus dem Buch Schnoke und Schbuhze vom Max Barack. Ich wollt nur eens, ich wär nur noch ken so alte Knoche, den schun vielleicht in zwee, drei Johr de Bastian dut verloche. Ich wollt, ich wär noch jung und schä und hätt noch mei gsunde Bä, so wie in meinere Jugend. Herrgott, wann ich an selli Zeit, mei Jugendzeit, du denke, die hinner mir liegt schun so weit, dann loss de Kopp ich hänge und simmelier und simmelier, und ganz von selwer kumme mir als Träne in die Aache. Denn, Dunnerwetter, was bin ich als jung en Kerl gewest. Die Leit, die hawwe alle mich nur luschtiger Peter gheeße. Denn so wie ich war kenner mehr in alle Derfer ringsumher. Des kann ich herzhaft sage. Ken eenziger hot, wie ich es so, als Schbuhze mache kenne. Un wann's pressiert hot, als des Blo vom Himmel runner schenne. Ken eenziger war ach so fidel un hot so e Mordskrakeel gemacht als uf de Kerwe. So hot ach ken annere in de Palz, ach des kann ich wohl sage, sich mit mir messe kenne als im Trinke un im Raache. Aa net im Keckle, denn mit Stolz sag ich's, ich hab Holz fer Holz mit Bogekuckle gstoche. Un wie hab ich als bussiert? Wie hab ich kenne danze? Was hab ich Mädche ach aagfiert mit meine Sparrafanze? Denn jedi war in mich verliebt un hinnenooch zu Dod betriebt, dass ich se nur geuzt hab. Du lieber Gott, wo is die Zeit, die schä, doch hi nur kumme? Fort is se, fort, so weit, so weit. Sie hot ihr End genumme. Die Leit sin dot, s is alles dot, dot sin die Mädcher roserot, sin gstorbe un begrabe. Nur ich allee bin als noch do un mach jetzt halt mei Glosse. Un doch bin ich noch lewensfroh in denne alte Hosse. Drum is mei tägliches Gebet: Herr, wie du willst, doch mään ich's tät, net gar so arg pressiere.